Cyffuriau. Mae rhain yn bethau rydych wedi clywed amdanynt mae'n debyg, wedi ei gweld o bosib, ac hyd yn oed wedi ei brofi efallai. Ond am beth yn union ydyn ni'n sôn pan rydyn ni'n siarad am cyffuriau? Mae cyffuriau'n sylweddau sy'n dod mewn llawer o wahanol ffurfiau a gellir ei gymryd mewn llawer o wahanol ffyrdd. Gallent newid y ffordd mae rhywun yn teimlo, y penderfyniadau mae nhw'n ei gwneud, a'r ffordd mae eu corff yn gweithio. Mae risgiau bob amser wrth gymryd unrhyw sylwedd. Gallent newid y ffordd mae person yn meddwl a sut mae rhywun yn penderfynu beth sy'n syniad da. Gallent wneud i gorff person a dweithio mewn ffyrdd ryfedd a theimlo'n wahanol, neu hyd yn oed newid y ffordd mae rhywun yn gweld neu clywed y pethau o'i hamgylch. Gall hyn fod yn llawer gwaith pan mae rhywun o dan effaith amryw o sylweddau, sef yr hyn rydyn ni'n ei alw ddefnydd polygyffur. Gall defnydd polygyffur rhoi person mewn mwy o berygl o niwed. Pan mae sylweddau'n cael eu cymysgu, mae'n yn aml yn gallu newid yr effeithiau arferol fyddai person yn ei profi. Gallent wneud y canlyniadau'n ddwysach, achosi gorff rhywun a'i dweithio'n negyddol, ac yn aml achosi adweithiau sy'n hollol wahanol i'r hyn mae'r person yn ei ddisgwyl. Gall rai cyfuniadau hyd yn oed greu cemegau newydd niweidiol. Ystyrir alcohol fel cyffur hefyd, a thrwy ei gyfuno gyda rai pethau gall fod yn beryglus ac yn wenwynig iawn. Fel arfer, erbyn i rywun sylweddoli ei bod wedi gwneud camgymeriad, mae'n rhy hwyr gan fod y sylweddau yn ei cyrff. Dyma ble rydych chi'n dod i mewn i ble gallwch wneud gwahaniaeth. Byddwch yn ymwybodol os ydych chi'n gweld rhywun yn cymysgu sylweddau. Gall cymysgu sylweddau achosi adweithiau annisgwyl a pheryglus. Ydych chi'n gweld rhywun yn cymryd llawer o un sylwedd neu wahanol sylweddau ar unwaith? Gall cymryd symiau mawr ar unwaith fod yn beryglus iawn, yn enwedig os nad yw eich corff wedi arfer. Hyd yn oed wedyn, os nad yw person yn siwr o gryfder y sylwedd mae nhw'n ei cymryd, gallai olygu ei bod yn cymryd mwy na mae nhw'n sylweddoli. Ydych chi'n gweld neu clywed am rhywun yn cynllunio i gymryd sylweddau ar ei pen ei hunain? Gall hyn fod yn arbennig o beryglus, gan y fydd neb yno i'w helpu os oes rhywbeth yn mynd o'i le. Ydych chi'n meddwl bod ffrind yn mynd i gymryd gyffuriau gyda rhywun nad ydynt yn ei hydnabod neu mewn sefyllfa nad ydynt yn gyfarwydd â hi? Efallai y byddent yn teimlo o dan bwysau i wneud pethau na fyddent yn ei gwneud fel arfer neu ddim yn teimlo'n ddiogel ble maen nhw. Ydych chi'n meddwl bod rhywun yn teimlo o dan bwysau i gymryd sylweddau neu eich bod yn gweld ffrind yn rhoi pwysau ar rhywun arall? Dydy beth yn iawn i wneud i rhywun wneud rhywbeth nad ydyn eisiau ei wneud. Pan mae rhywun yn dweud na, mae nhw'n golygu na. Gall yr holl sefyllfaoedd yma fod yn beryglus iawn i rhywun, yn enwedig os nad oes neb o gwmpas. Os welwch chi unrhyw un o'r uchod yn digwydd, dylech weithredu bob amser. Dywedwch wrth rhywun beth sy'n digwydd. Gall fod yn athro, oedolyn, neu rhywun arall sy'n gyfrifol am edrych ar ôl pobl. Os yw'n ddiogel i wneud hynny, aroswch gyda'r person. Ceisiwch cofio beth maent wedi ei gymryd rhag ofn fod angen i chi basio'r wybodaeth ymlaen. Os ydych chi'n poeni am ddiogelwch y person neu fod rhywbeth wedi digwydd yn sydyn, ffoniwch 999. Gofynnwch am ambulans a rowch y person yn yr ystym adfer. Gallwch wneud hyn heb ddweud wrthyn nhw pwy ydych chi os nad ydych eisiau iddynt wybod. Ond cofiwch ddweud wrth yr un sy'n cymryd yr alwad neu'r person sy'n cyrraedd y mynalion ynghylch beth mae'r person wedi ei gymryd. Yn yr achosion mwyaf difrifol, gallai fod y parafeddyg yn gwybod hyn wneud y gwahaniaeth rhwng byw a marw. Peidiwch ag angofio bod cymorth ar gael hefyd. Mae Dan 24/7 yn linell cymorth a gallwch ei ffonio neu yrru neges testun i gael cyngor neu i ddarganfod pa fath o gefnogaeth sydd ar gael yn eich ardal. Mae'n ar gael 24 awr y diwrnod. Cymerwch yr amser i gymryd saib a meddwl. Gallai wneud y gwahaniaeth.